Prapaskah yang bererti musim semi adalah jangka masa 40 hari untuk doa, pantang dan pertobatan yang penuh rahmat dalam persiapan Paskah. Sebagaimana kudup-kudup berkembang di atas pokok-pokok, kita pun juga dipanggil untuk lebih membuka diri kepada Allah dan membiarkan setiap bidang kehidupan kita dirubah. Inilah masa untuk berbaik semula dengan Tuhan dan tetangga-tetangga kita. Masa untuk memberi perhatian terutamanya kepada mereka yang menderita di sekeliling kita. Tahun ini, gereja di Semenanjung Malaysia telah memilih tema bersolidariti dengan mereka yang menderita sebagai tema Prapaskah kita. Perkataan solidariti bererti suatu perpaduan yang mempunyai tujuan atau perasaan hendak bersatu. Ajaran-ajaran Konsili Vatikan yang kedua menyatakan bahawa solidariti adalah suatu keputusan yang tegas dan usaha tabah untuk melibatkan diri terhadap kebaikan bersama, iaitu kebaikan masing-masing dan setiap individu, sebab masing-masing kita adalah bertanggungjawab untuk semua. Dengan demikian, bersolidariti dengan mereka yang menderita adalah suatu panggilan yang bukan hanya hendak bersengsara dengan mereka, melainkan juga hendak berkomunikasi dan mengusahakan suatu tindakan untuk memulihkan kebajikan mereka. Rasa solidariti kita bersama dengan mereka yang menderita pada dasarnya adalah suatu jawapan terhadap inisiatif Allah yang telah lebih dahulu memperlihatkan rasa solidaritinya dengan penderitaan umat manusia. Tindakan-tindakan kita didorong bukan semata-mata kerana kerja, tetapi lebih dari itu didorong oleh satu pengalaman yang mendalam akan kasih Allah terhadap kita. Salib menawarkan bukti bahawa Allah peduli akan penderitaan dan keperitan kita. Tuhan tidak akan berdiam diri di atas sana dan memandang peristiwa-peristiwa tragis di bawah sini, tetapi mengambil bentuk kehidupan manusia hanya semata-mata mahu merasakan sendiri penderitaan-penderitaan kita. Melalui kematiannya dengan cara yang terlalu menyakitkan di Bukit Kalvari, Kristus telah membukakan sepenuhnya cinta kasih Allah kepada kita yang sangat agung terhadap umatnya. Paus Benediktus ke-16 di dalam pesan Prapaskah untuk tahun 2007 ini telah mendesak kita merenungkan secara mendalam Kristus yang tersalib. Kerana ini dapat menolong kita mengalami suatu pembaharuan cinta kasih Allah terhadap kita yang pada gilirannya mendorong kita membuka hati kita terhadap sesama, terutama mereka yang menderita. Dalam musim Prapaskah ini, kita diundang dalam cara yang sungguh istimewa untuk mengamalkan cinta pengorbanan diri Allah. Ini suatu cinta yang secara khusus untuk kebaikan sesama. Kita semua dipanggil untuk memperdalamkan keadaan kita sebagai pengikut. Dipanggil untuk mengambil nilai-nilai, sikap-sikap dan misi Yesus untuk memberi hidup kepada semua mereka yang menderita di dalam keluarga, komuniti dan masyarakat kita. Yesus di dalam pelayanannya berkata dan bekerja tanpa henti demi orang miskin dan mereka yang menderita. Dia selalu tergerak dari dalam lubuk hatinya dengan penuh belas kasih untuk memberi jawapan, menyembuh dan memulihkan hidup mereka. Dia tidak ragu-ragu melanggar adat kebiasaan yang berakar begitu mendalam atau menyeberangi batas-batas sosial agar dapat menolong mereka. Dia mencari mereka yang sungguh menderita dari pelbagai bentuk sosial ekonomi, agama dan dipinggirkan akibat politik seperti para pendosa, kaum wanita yang nama baiknya tercemar, para pemungut cukai dan mereka yang termiskin di kalangan para miskin di dalam masyarakat. Dan dia memulihkan semula martabat mereka. Yesus juga tidak takut bercakap dengan suara lantang menentang ketidakadilan sambil memperjuangkan hak-hak kaum miskin. Yesus mengundang para pengikutnya untuk meneruskan misi pemberian hidupnya hingga saat ini. Saudara-saudari terkasih, panggilan untuk bersolidariti dengan mereka yang menderita bukanlah sesuatu yang boleh dipilih
melainkan suatu bahagian yang penting dari iman kita. Sesungguhnya, kriteria hidup kita pada akhir zaman adalah apakah kita telah memberi makan kepada mereka yang lapar, memberi minum kepada mereka yang dahaga, mengunjungi mereka yang sakit atau mereka yang dipenjara? Oleh kerana itu, sebagai individu dan sebagai suatu komuniti iman, kita perlu menanyakan diri kita dengan soalan-soalan berikut. Bagaimana kita di dalam mengikuti Kristus mengungkapkan perhatian dan belas kasih terhadap mereka yang menderita di sekeliling kita? Bagaimanakah kita dapat hulurkan dan kongsikan hak milik kebendaan kita dan korbankan masa untuk mahu berjalan bersama mereka? Ibu Teresa mengingatkan kita, mereka yang miskin dan menderita memerlukan belas kasih dan kemurahan kita, bukan simpati kita serta sisa masa dan wang kita. Kita tidak perlu menunggu para pemimpin kita dapat melakukannya sendiri. Kita perlu membuat pendekatan peribadi ke peribadi. Tidak perlu melakukan hal-hal yang sungguh luar biasa untuk Allah. Apa yang lebih menyenangkan Allah adalah apabila kita melakukan hal-hal yang sangat sederhana namun melakukannya dengan cinta yang besar. Dia juga mengingatkan kita bahawa kemurahan hati haruslah bermula di mana kita hidup, di dalam keluarga kita. Oleh sebab itu, saudara dan saudari, dapatkah kita mengambil masa untuk keluar menghulurkan perhatian kepada anggota keluarga kita yang mungkin terabaikan atau terbiar? Contoh, pasangan kita, anak-anak kita, orang tua kita, atau bahkan pembantu rumah kita sendiri. Kemurahan hati yang bermula di rumah harus dilimpahkan kepada komuniti. Melihat di sekeliling kita, terdapat ramai orang di dalam komuniti-komuniti kita yang menderita sebagai akibat malapetaka semula jadi, ketidakadilan, akibat pelbagai penyakit, perceraian, pengangguran dan duka. Apakah mungkin bagi kita meluangkan masa untuk mengunjungi dan berjalan bersama para warga tua, mereka yang sakit atau yang miskin di dalam komuniti-komuniti kita, atau bergabung dengan Parish Integral Human Development Ministry PIHDM untuk mencapai mereka yang miskin, orang-orang asli yang tidak mempunyai tempat tinggal, dan lain-lain. Selain dari itu, apakah juga kita dapat mengambil langkah untuk menjadikan paroki-paroki kita lebih murah hati menerima orang-orang yang miskin dan orang-orang yang terdedah kepada masyarakat, terutamanya para migran? Dapatkah kita membekalkan kemudahan-kemudahan seperti tempat berlutut yang lembut, tandas-tandas yang mudah dicapai, cecondong khusus bagi kerusi roda, dan kemudahan-kemudahan umum yang lain bagi orang-orang yang mempunyai keperluan yang khusus agar mereka juga dapat mengambil bahagian di dalam komuniti yang besar serta kehidupan paroki? Dapatkah kita bersuara dan bekerja bagi keadilan dan kedamaian di dalam dunia? Di dalam masa prapaskah ini, dapatkah kita mengorbankan cara pengambilan makanan sehari-hari, cara berbelanja dan hiburan, serta menderma secara sukarela kepada orang-orang yang miskin? Saudara-saudari terkasih, kemurahan sumbangan anda yang lepas telah banyak membantu tabung Office for Human Development dalam bidang program-program formasi dan pelayanan-pelayanan untuk membantu orang-orang yang menderita di dalam Keuskupan Agung Kuala Lumpur. Berikut adalah pelbagai program yang kami kendalikan. Suatu program memberi makan kepada mereka yang tidak mempunyai tempat tinggal. The Special Needs Learning Center bagi kanak-kanak yang mengalami autism di Community Services Center di Bukit Nenas pada setiap hari Isnin hingga Jumaat. Pelayanan untuk para migran, para pencari perlindungan, membekalkan mereka dengan pelayanan pastoral, nasihat yang berkenaan dengan atau berdasarkan undang-undang serta keperluan-keperluan sosial. Pelayanan untuk orang-orang asli, menumpukan pada isu-isu tentang pendidikan dan hak-hak atas tanah.
pelayanan terhadap orang-orang dengan keperluan khusus seperti rosak pendengaran, penglihatan dan mereka yang mengalami keupayaan yang berbeza. Kami juga membekalkan sumber kewangan untuk mengendalikan program-program formasi tentang ajaran-ajaran sosial Katolik di Pusat Pastoral Keuskupan Agung dan program pendedahan untuk golongan belia dan dewasa. Kami ingin mengungkapkan ucapan terima kasih kami yang terdalam atas hadiah berbentuk sokongan penuh yang anda berikan dalam membantu kami memberikan hidup kepada mereka yang memerlukan. Kami mengharapkan sokongan anda yang terus-menerus untuk tahun 2007 ini. Saudara-saudari terkasih, semoga masa Prapaskah menjadi bagi kita masa pertobatan sejati kepada cinta kasih Allah, agar pada giliran kita pun dapat membuat perubahan yang sangat bermakna terhadap hidup seseorang yang menderita. Hanya dengan menghadiahkan semula cinta kasih Allah yang telah kita terima lebih dahulu dari Allah kepada sesama yang lebih memerlukan, kita akan dapat mengambil bahagian sepenuhnya di dalam kegembiraan Paskah.